pembacaan suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Miftahul Azhari kepada Rasul. Saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tafassahu fil majalis. Idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Wa idza qila anshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Dzalika khairul lakum wa athhar. Fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim.
Sadaqallahul Semoga para pembaca dan para pendengar dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.